Zomi Broadcasting pan leitung thu, gal thu, sa thu, thucin, thutang, thuthang, thuthak, lathak tuamtuamte ZBC News pan tangko pan ta ding hi. Na ngaih Zomi Broadcasting Corporation ZBC tangko khitu Pau Thawn Kap tangko tung kipan ta ding hi. Leitung thuthang ZBC News thuthang tuamtuamte tulaitak USA gam sung kikapna tuamtuam, Disney World ah naupang khat awle in a nekna tuamtuam, Egypt te vanleng a kia tuamtuam ahi zongin ah guahtui tam luatna hanga thupiang tuamtuamte, a beisa Euro kipawlna, bawlung kimawlna tuamtuam, England te ahi zongin Germany, France te ahi zongin kimawlna tuamtuam ah a zo a lel tangko khiatna ahi zongin Sen gam lei sangpi tunga mi paina tuamtuamte ahi zongin ah tulaitak Tibetan pana Dalai Lama le USA President te kimuhkhop nading te ahi zongin tulaitak ZBC News Board, Zomi Broadcasting panin a kong tangko khia ding uh hi. Zomi Broadcasting News. Leitung thuthak ZBC News thupiang tuamtuamte June 16, 2016 kong tangko khia ding uh hi. Tulaitak a leitung bup a kimawlna tuamtuam Euro 2016 bawlung kimawlna sungah France le Albania kimawlna ah 0-0, Albania le Switzerland kimawlna ah 1-1, goal khat tuak hi in ah, Russia le Slovakia kimawlna ah Russia 1, Slovakia 2, England le Wales kimawlna ah England 2, Wales 1, Ukraine le Ireland kimawlna ah 0, Ukraine 0, Ireland 2, Germany 0, Poland 0. Hih bang leitung gambup kimawlna tuamtuam, thupiang tuamtuamte, tulaitak leitunga mi lunglut kupa bawlung kimawlna tuamtuamte zong ZBC News nisimin kong tangko khia ding uh hi. Tulaitak leitung gambup zela thupiang thuthak tuamtuamte, IS te tawh kimeizom a thupiang tuamtuam, leitung thuthak thupiangte lakah USA gam sung Florida State a a beisa June 12 a nipi zingkal a kikapna, a geite i kikapna, a geite gualnopna innpi sungah, night club sungah kikapna piang in ah June 12 ni nipi zingsang Florida hun in ah piang in ah USA gam sungah gay club a mi 29 mul kimuai takin si cih leitung bup mi theih ding in ah kitangko khia hi. Gay kipawlna tuamtuam le California State ahi zongin France, London cihte in hih gay a si mi 49 le a kappa mi khat tawh 50 ahih manin hihte nakpi takin lunglen khasiatna, dahpihna nakpi takin ah amau mun ciat ah neihpih cih thu kiza hi. Tua kawmkal ah hih Republican USA gambup kumpi kiteel nadinga tulaitak a gual tungtuang pen ahi mihaupa Donald Trump Republican Party pana a kah ding pa in NRA tawh kikup ding, thau tawh kisai vai kikup ding kaikhia hi. Omar Mateen a zi in gay club a kikap ding vai laitakin text message ahi zong thu kizakna tampi tak nei cih thu kiza hi. Tulaitak thupiang tuamtuamte lakah Sen gama Tibetan te i biakna makaipi Lutol Phungzi ahi Pu Dalai Lama le USA President Barack Obama kimuh ding, tuni lai ni tu kal sung kimuh ding cih thu kiza hi. Hih kimuh khopna White House ah kamkupna amau gelin nei khawm ding uh a, tu kal sungin ah hih pen hih kamkupna Sente khut sung panin ah hih Tibetan te in amau mun ciat ah suahtakna nasiatakin a neih theih nadingin ah mun a lakna un deihtakin ah amau mun ciat panin ah kipan khia ding cih thu kiza hi. Tibetan gam in Sente ukcipna nuai limlim ah om nawn loh nading tu laitakin Pu Dalai Lama in USA kumpi tawh suahtak theih nading lampi tuamtuam kikum ding cih thu tu laitak a thupiang tuamtuam a kiza hi. California State ah, USA gam California State ah thupiang, Oakland ah thupiang, Oakland khuapi ah thupiang, an sai khat ah pasal khat lutin an nek zihziah laitak an sai ah mi thau lawnin mi thum, mi nih kaplumin mi thum liam hi cih thu tu laitak news, top news ah kiza hi. A beisa Egypt gamte i vanleng a leng pen a kia, a tun a thamna kithei lo pen Egypt vanleng airline pen tu laitak Mediterranean tuipi sungah a kiatna pen tu laitakin black box omatna video le awte ahi zong vanleng sunga tuang mite a kapna, a zaihna pen tu laitakin kimu ta hi cih thu Egypt news panin ah thukante in tangko khia ta uh hi. Mi tuamtuamte i khualzinna, tourist te i vakna Sen gam sunga tu laitak a minthang mahmah i Sente i bawltawm lei vak nadinga mualsang le mualsang kikawmna lei saupi khat a kidawh pen a sanna pi 3000 hi in ah tua pen a lei pen sing hi lo in ah man ahih manin tua man tungah mi a pai, mi pai nop cih takin pai nuamin tua lei tung panin a nuai kimu zihziah thei hi. Tua pen mit tawh bangmah kidawh lua kipai mah bang ahih man mi tampi takin sin nuamin a tunga a tuan laitak bang lau in ah a tuk gawp zong om hi. Hih lei man pen mi khat in a tona le a to lohna sanin sekpi khat tawh leibawlte in ah hih pen a sansak in ah deng sekpi khat tawh deng thamsakin thum vei vilvel a thaneih zah tawh a den thamna panin kitam zo lo ahih manin a lungnuam takin amah zong hih leitungah pai ngam pan cih thu kiza hi. Sen gam, USA gam sungah kikapna ban zom mei zom in ah tu laitak USA gam sung Orlando thupiang tuamtuamte sungah gay club ah mi 50 a sihna thu, USA gam sungah thukan FBI in a ning a tawngin a kanna thu tungtawnin Facebook a khawngte ah ahi zongin mi khempeuh in nakpi takin dahpihna le thupiang tuamtuamte a lahna kawmkal ah FBI in hih pen tu laitak a lawmpa Omar le Noor Salman kimuh amau gel nupa kihona Facebook tuamtuamte ahi zong text message te ah zong hih gay club ah a kikaplup nading vai thu nakpi takin ah kiho in lai kikhak ziahziah cih thu kiza hi. Hih tungtangah a zi in hih a lawmpa gelh a sawmnate thei ahih manin FBI in nasia takin a thu kan ding le hih FBI in a thu a ning a tawngin a theih mateng deih takin a kan tiltel ding le a zi zong thung kilai ding cih thu kiza hi. USA le Russia te aw, IS te vanlam tawh na kapna pan un khawl ta un cih lai zong text message ah khahkhia cih thu kiza hi. USA gam sung mah hi tu laitak Florida State sunga Orlando mah ahi zel khat ahi mi gamdang tuamtuam pan ahi zong USA gam sung state tuamtuam pan ahi zong innkuan gualnuam vacation a hun awng ngah a innkuante ahi zong mi a tuamtuamte in hun ngah a vak theihna zel Disney World ah nungkal sungin ah innkuan khat Nebraska pana innkuan khat vacation la a pai pen tua naupang khat a ciah kuan nitak nai 6 nai 7 pawn a ciah ciangin lampi a paipih kawmkawm laitak a gei a tui gei panin a awle khatin a tapa tuahsak kha in a delh le tuipi sungah lutpih man ahih man manlang takin ahi pen 911 a sap uh ciang 911 in a tung pan helicopter tawh zongin a nuai gunkuang nga tawh zongin awle nga thatin ah tua awle nga lakah khat sungah a ta mu ahih manin a ta pen sikhin zo in ah a ta pen bangmah awle in pet sam lo in a nawmvalhna bek kimu cih thu kiza hi. Kawlgam sung thupiang tuamtuamte hong tung ding Panglong Agreements 21st century vai tawh kisai pen tu laitakin nak bawl mahmah ding cih thu kiza hi. Tu laitakin ah Chin State panin zong ZCD Zomite party i neih kipawlna politic vai ah ma hong zompi ahi Pu Gin Kam Liante, Pu Cin Sian Thangte le ZCD member khempeuh le Zomi khempeuh in hih pen kikhelna taktak om ding hi cih thu tu laitak Kawlgam sung thupiang tuamtuam ahi hi. Tu laitakin ah June kha kipat lamin ah khuapi guah monsoon huihpi guahpi nak zuk lua mahmah ahih manin hih tui khanna hangin ah guahtui tam lua ahih manin UN in mipi 26,000 val bang ding haksatna nakpi takin tuak cih thu tangko khia uh hi. Tu laitak a mun a mual mun tuamtuam gam tuamtuam ni sa mah le tu laitak guah tamna zong tampi tak om cih thu kiza hi. Hong tung ding USA gambup ZIUSA kipawlna Zomi khawmpi hong tung ding Zomi khempeuh in tu laitak a lawp mahmah mun a mun ciat panin Zomi kipawlna zong panin ah makaite pai ding cih thu kiza. Tu laitakin hih makaite a pai nading mun tengah nakpi takin ah ZIUSA kipawlna panin inntek ahi tena si in nakpi takin zinto nading le Zomi khempeuh ngeina tuamtuamte le kidemna tuamtuam mel kilahna ahi zong la kidemna ahi zongin tu laitak Zomi kipawlna department tuamtuamte buai mahmah cih thu kiza hi. Zomi Broadcasting thuthak tuamtuamte nisimin ah news kong tangko khia ding uh hi. YouTube te ah subscribe pia lecin a tuamtuam kong khah khia ding uh hi a, YouTube panin ahi zong Facebook panin ahi zongin ah na deih bangbang nisimin update a kimu den ding hi. Tu laitakin ah Zomi Broadcasting ah news na puak nop leh info@zomibroadcasting.com ah thupiang tuamtuam le thuthak Zomite vai in Zogam leitang thu ahi zongin leitung gambup thupiang tuamtuamte ahi zong hong kita nong puak nop leh hong kitangko khia ding hi. Zing ciangin ah hi sangin ah news a kigen man nai lo news tu zawh nai nga hong ki-update toto ding a, tuate sung panin ah thupiang tuamtuam vantung space thu ahi zongin ah vantung lamah mal a kah nading ahi zongin leitung paizia mipil scientist te genziate zong Zomi Broadcasting panin ah kong tangko khia ding uh hi. Zomi Broadcasting tangkotu Pau Thawn Kap. Zomi Broadcasting a en khempeuh lungdam.